Shalom man bandu kerina perpulungen Tuhan. Mari sibenaken kebaktinta Minggu tanggal 17 Mei 2020 enda alu live streaming i bas Facebook. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Amin pe gia kebaktinta i bas minggu enda la banci kita pulung bagi biasana i rumah pertoton enda, tapi terpuji gelar Tuhan i bas kebaktinta masing-masing i rumahta. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. I bas momota si bertugas i bas kebaktin minggu enda, lit sitik ralat i bas song leader, enda tertulis Pertua Firdaus Barus, enda igantiken pertuanta Bapa Joli Tarigan. Kebaktin keluarga PJJ ras PA i bas kerina sektor i bas runggunta enggo terlaksana ras data jumlah si hadir ras perpuluhenna, persembahenna enggo banci kita baca i bas momota. Kita masuk ku halaman 5, kegiatan-kegiatan GBKP Runggun Bandar Lampung. Minggu enda igelari Minggu Rogate. Man banta ngawan perpulungen i GBKP Runggun Bandar Lampung, si atena ngendesken persembahen persepuluhen ras persembahen pengataken bujur, banci kirimndu langsung man bendahara runggunta arah nomor rekening si tertera bas momonta enda. Ras adi enggo ikirimkenndu asa bancina, kirimndu rikut ras bukti pemberitahuan man bendahara runggunta. Diakonia. Majelis Runggun GBKP Bandar Lampung ngataken bujur man turang senina si enggo mereken penampat kerna pandemi COVID-19. Data perpulungen si enggo mereken penampat banci ibaca i bas momonta. E maka perbetehken man banta kerina ngawan perpulungen si ateta muat penampat ntah pe si berdampak akibat pandemi COVID-19 enda, kami i bas Diakonia GBKP Bandar Lampung nari ngataken man bandu kerina jadwal pengambilan bantuan kerna pandemi COVID-19 enda i GBKP Bandar Lampung e me: wari Minggu tanggal 17 Mei 2020, e me wari enda, jam 2 ciger seh jam 5 karaben, e me giliren arah sektor Nazaret, sektor Getsemani, sektor Kapernaum ras Permata. Ilanjutken pagi wari Senin tanggal 18 Mei 2020, jam 2 karaben, jam 2 ciger seh jam 5 karaben. E me giliren ku sektor Yeriko, sektor Tiberias, sektor Jerusalem, sektor Betani ras Permata. Media sosial Runggun GBKP Bandar Lampung. Man ngawan perpulungen GBKP Runggun Bandar Lampung, iharapken kami gelah banci i-subscribe-ndu ntah pe follow-ndu akun media sosial GBKP Runggun Bandar Lampungta. Enda lit telu media sosialta i bas Facebook, YouTube ras Instagram. Banci ibukandu kari masing-masing i bas media sosialta enda. Gelah termulia gelar Tuhan i bas pelayanta i bas media sosial. Pemakaman GBKP. Apai kita si ateta pekena-kena ntah pe mbangun kuburen keluarga si lit i bas pemakaman GBKP Bandar Lampung, iharapken gelah ngata man Diaken Sada Ukur Beru Tarigan ntah pe Diaken Surya Sebayang. Majelis Gereja GBKP Runggun Bandar Lampung enggo ngaloken persembahan persepuluhen ras persembahan ucapan syukur man Dibata arah turang seninanta si tersinget ntah pe si la tersinget i bas momo enda. Dibata si masu-masu kam kerina i bas pendahinndu ras si mereken kesehatan man bandu kerina. Majelis Gereja ngucapken selamat ulang tahun bagi perpulungen si berulang tahun i bas tanggal 17 Mei 2020 seh tanggal 23 Mei 2020, ras si merayaken ulang tahun perjabun. Dibata si mereken kesehatan ras umur si nggendang man bandu kerina, perpulungen Tuhan si berulang tahun. Si berem momo i bas minggu enda, turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben nggeluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote dingen aru ateta. Tuhu labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben nggeluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia temanta arih arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben nggeluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Mari perpulungen Tuhan, siangkat pujin arah Kitab Ende-endenta nomor 363, ayatna si pemena saja. Kam Dibatangku, kudarami dingen rede ateku, masih kel aku nandangi Kam, desken taneh tenggiring si keras. Kupuji Kam, kupuji Kam, bas kegeluhenku. Kam si mulai aku, bas kerina kiniseran. I bas gelar Dibata Bapa ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Yesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu. Eruk pintun jenari ertotolah man Dibata si la idah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e, mereken upah man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan alu ngendeken bas Kitab Ende-enden nomor 388. Sampati aku. O Dibata, tedeh ateku Kam. Maka Kam kap Dibatangku, kudahi tedeh ateku Kam. Masih kal aku nandangi Kam, desken taneh si enggo keras, bage me muasna tendingku man bandu, Tuhan Dibatangku. Berita kerna kiniulin dingen kekelengen Dibata man manusia. Perpulungen tedis. Tulang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken kegeluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguhNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan. Kam kap inganku cio-cio, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendingku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa alu ende-enden nomor 365. Kudahi Kam, Tuhan Dibatangku, kupenanggi totoku man baNdu. Kukataken bujur erbengkak ukurku, i bas ngaloken perkuah ateNdu. Tangkas peratenNdu bas geluhku, bujur, o Bapa, enggo malem ateku. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata, perpulungen kundul. Pertoton e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun ate ku adepen Tuhan alu pertotonta. Perpulungen ertoto i bas pusuh sekalak-sekalak. Pertoton e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Perpulungen ertoto i bas pusuh sekalak-sekalak. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita. Rikut pe kerina jelma si njadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Perpulungen ertoto i bas pusuh sekalak-sekalak. Mari dage sipepaguhi pertotonta alu rende arah ende-endenta Kitab Ende-enden 270. payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulah tugu. Dibata ngaloken pertotonta. Perpulungen tedis. Tulang ras senina, guna pepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa sebab Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta icidahkenNa, keleng ateNa dingen perpadanen man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka gundari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden nomor 264. Ateku tedeh man baNdu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh i ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nasa. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Sope denga ngoge Kata Dibata, mari sidengkehken sada pujin bas anakta permata, Claudia beru Pinem, man bandu ipersilaken kami. Hanya bersama Tuhan hatiku tenang. Hanya bersama Tuhan kebahagiaan datang. Hanya bersama Tuhan hidupku sempurna. Dalam setiap jalanku, Kau menuntunku. Dalam kelemahanku, Kau mengangkat diriku. Tangan Tuhan terulur penuh cinta. Saat dunia membuatmu berduka, pernah meninggalkanmu. Dalam setiap jalanku, Kau menuntunku. Dalam kelemahanku, Kau mengangkat diriku. Tangan Tuhan terulur penuh cinta. Saat dunia membuatmu berduka, saat manusia membuatmu kecewa, tapi Tuhan tak pernah meninggalkanmu. Saat aku harus berjalan sendiri dalam kesedihan, Tuhan tak akan membiarkanku berduka. Selamanya. Oh, selamanya. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena perpulungen kundul. Kata Dibata ogenta emkap ibuat i bas Lukas 18 ayat 1 seh 8. I jenda iogeken kami. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur, maka ola peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas pekarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e. Tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Tapi perbahanen rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah ola nai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.' Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Ma kin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia, si isuruh Dibata e, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Si barem Kata Dibata i bas kebaktinta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu. Erkiteken lias perkuah ateNdu, igejapken kami tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Kentisik nari, Tuhan, ate kami megiken kataNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megikenca. Janah ajarindu kami kerina, Tuhan, segelah kataNdu si begiken kami, tuhu-tuhu ngasup ilakuken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Wari enda kami erlajar kerna ertoto meseksek man Dibata bagi sekalak diberu si enggo mbalu. I bas gelar Yesus Kristus ertoto kami ras tetap ngataken bujur. Amin. Syalom man banta kerina. Ya, mejuah-juah, harapen kami kam kerina perpulungen si kelengi Tuhan lit i bas keadaan sehat mejuah-juah. Nande bapa kami ras teman-teman Permata, i ja pe kam ringan, pasagen wari enda mari dage sibuka Pustaka Si Badianta. Terbuat i bas Padan Si Ndekah, Kitab 1 Kronika, bindu 17 ayat 16 seh 27. Asa bancina, ibukandu Pustaka Si Badiandu, ntah pe adi lit bas Androidndu labo dalih, si penting kita ras-ras ngoge Kata Dibata. 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27 bagenda nina Kata Dibata. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi gundari tole denga ka ateku iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? ItandainduNdu nge ise aku. Tapi bage gia ipehagaNdu aku, suruh-suruhenNdu. PeraturennduNdu dingen sura-suraNdu kap erbahan si e kerina man bangku, janah encidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i ja pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh nciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka gundari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa, e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanNdu i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku, suruh-suruhenNdu. Janah enggo ikatakenNdu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Sekali nari, syalom man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, man kam kerina keluarga si ibadah i bas rumahndu masing-masing, tema si seh man banta i bas wari enda e me kap ertoto ngataken bujur man Tuhan, sue ras kalender gereja winta, minggu ini adalah Minggu Rogate yang artinya berdoalah. Doa sering sekali disebut nafas kehidupan orang Kristen. Doa terdiri dari dua suku kata. Si pertama do, si peduaken a. Do adalah nada pertama dalam tangga nada. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. A adalah huruf pertama dalam abjad. A, B, C, D, E, F, G. Doa. Artinya kai? Yang pertama dan yang paling utama yang harus dilakukan orang yang mengaku percaya kepada Kristus. Engkai maka ikataken nafas kehidupan orang Kristen? Karena siapa yang tidak berdoa, tidak bernafas secara rohani. Dia hidup secara kedagingan, tapi rohaninya mati. Seri bagi zombie. Jadi zombie, mayat hidup yang jalan-jalan. Seperti itulah orang Kristen yang tidak berdoa. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, kutegasken man banta kerina, jangan tinggalkan doa, sesakit apa pun yang kam rasakan. Jangan pernah lupa untuk berdoa. Karena doa satu-satunya alat komunikasi antara Tuhan dan manusia, manusia dan Tuhan. I bas masa pandemi COVID-19 enda, banyak orang mulai meragukan, benarkah doa kita masih didengarkan oleh Tuhan? Banyak orang Kristen ragu, di mana Tuhan pada saat penyakit corona ini? Kenapa Tuhan begitu jahat? Ini penyakit yang menyebabkan banyak penderitaan. Sentabi aku ngataken, perpulungen si kelengi Tuhan. Gara-gara penyakit corona, banyak orang kehilangan pekerjaan. Kehilangan keluarga, kehilangan orang-orang yang mereka cintai, kehilangan kebebasan. Atau mungkin secara sederhana banci sikataken, banyak orang kehilangan kebahagiaan karena pandemi COVID-19. I bas paksa genduari enda, semua orang bertanya, "Di mana Tuhan? Di mana kasih Tuhan? Masihkah Tuhan memenuhi janji-Nya untuk memberkati semua orang yang percaya?" Adi bage kin keleng ate Dibata, engkai maka mesui kal gundari, beras kami pe lanai tertukur. Adi bage kin keleng ate Dibata, engkai maka mate nandeku, anakku, bapangku, misalna. Adi bage kin keleng ate Dibata, engkai maka mesui kal kuakap jadi kalak Kristen. Rajin nga aku ku gereja, saat teduh nga aku, ertoto nga aku. I bas wari enda kita belajar doa yang sebenarnya itu bagaimana. Jangan-jangan selama ini kita belum benar-benar berdoa kepada Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ndalani wari-warinta i bas doni enda, kita menangis untuk banyak hal. Kita kecewa untuk banyak hal. Ada amarah yang tidak bisa terkendalikan. Kita merasa sering sekali tidak adil di dunia ini. Mekatep, adi kalak Karo, adi enggo sedak kuakap nina, sedak kuakap pikaris lit perbebenku, aku lanai kutuh ngerana. Engkai maka bage orang tua kekelengen kami. Kalau yang namanya sedak itu, enggo mesui kal bas. Mekatep nuri-nuri pe ia lanai beluh. Ia kapna si sada si sengsarana i babo doni enda adi enggo sedak nina. Tapi hari ini kita akan belajar berdoa untuk pepaguhi kinitekenta. I bas bahan ogenta ndai enda si kusoroti i bas paksa genduari enda, bahan ogenta si enggo iogeken pertuanta Sembiring mergana ndai, enda ngerana kerna perumpamaan Tuhan Yesus yang Dia ceritakan kepada murid-murid-Nya. Cerita enda sederhana kal, mungkin ndai sanga iogeken banyak kita belum terlalu paham, jadi enda isederhanaken kami uga kin cerita enda. I bas cerita enda iceritaken hanya ada dua tokoh penting dalam cerita ini. Yang pertama adalah hakim, dan yang kedua adalah diberu si enggo mbalu, ntah pe sentabi aku ngataken janda ataupun Naomi i bas gerejanta. Tapi sope lenga kita masuk ku cerita. Hati-hati di ayat 1. Kai nina i bas ayat 1? Guna ngajari ajar-ajar, gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna. Dalam bahasa Indonesia lebih dipertegas. Katanya begini, Yesus mengatakan suatu perumpamaan kepada mereka untuk menegaskan bahwa mereka harus berdoa dengan tidak jemu-jemu. Sebelum Yesus menceritakan perumpamaan ini, ada satu tujuan penting kenapa Yesus harus cerita tentang hakim dan janda. Satu tujuan yang penting. Apa itu? Gelah kerina ajar-ajarna ertoto meseksek, gelah ola peltep kinitekenna. Berdoalah secara tidak jemu-jemu. Iceritaken Yesus i bas cerita enda, si pertama nina hakim. Jadi hakim enda ndai reputasinya sangat buruk. Mungkin di kota itu semua orang tahu bahwa dia adalah hakim yang sangat buruk. Dua hal yang membuat dia begitu jahat. Si pertama kai ndai nina, ia la erkemalangen man Dibata. Yang kedua, la erkeleng ate man manusia. Kai nari kapndu kebaikan dalam hatinya? Tuhan dia tidak takut, manusia dia tidak sayangi. Ini karakter si hakim. Ence sada nari nina, lit i je sekalak diberu si enggo mbalu. Ada seorang janda. Janda enda setiap hari datang kepada hakim ini. Kai nina, "Sampati aku i bas perkarangku nandangi musuhku. Sampati aku," nina. Jadi permasalahan i jenda, orang tua kekelengen kami ras teman-teman Permata i japa pe kam ringan. Ada seorang janda, dia punya satu masalah yang tidak bisa dia selesaikan. Dia menuntut keadilan. E maka idahina sekalak hakim. Padahal hakim itu punya reputasi yang sangat buruk. Apa masalah janda ini? Adi gelarna pe enggo mbalu, mungkin saja dia menuntut keadilan terhadap harta warisan. Erkiteken kai, zaman Tuhan Yesus, adi lit sekalak diberu enggo mbalu, harta warisan suaminya, sentabi kami almarhum perbulangenna, uga pe ia bayaknya, tidak akan 100% jatuh ke tangannya. Bisa jadi harta warisan jatuh ke tangan saudaranya laki-laki. Mungkin itu masalah bibi enda paksa si e. Dia menuntut keadilan. Kai nina i bas ayat 4, ndekah la nggit hakim enda. Kenapa hakim ini tidak mau? Karena dia seorang janda yang tidak punya harga diri pada saat itu. Berbeda dengan konteks zaman sekarang. Jadi orang tua kekelengen kami ras teman-teman Permata, hakim ini selalu menolak, tapi nande enda ndai, diberu si enggo mbalu enda ndai, setiap hari dia datang, kai nina, "Sampati aku i bas perkarangku." Hanya itu yang dia minta. La pindona sen, "Sampati aku i bas perkarangku." Erkiteken tiap wari ia reh, kita pe me bosan kang, misalnya tukang kredit pe reh ia lalap, bosan kang kita me bage. Erkiteken dia selalu datang setiap hari, hakim ini merasa bosan. Apa dia bilang di ayat yang keempat? Nina i bas ukurna si hakim, "Aminna gia aku la erkeleng ate man Dibata dingen la erkeleng ate man manusia, tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejore gia perkarana e, gelah ola lanai ia reh dingen dungna iraukina ayongku," nina. Kalau dalam bahasa Indonesia, saya mencoba mensederhanakan, hakim ini berkata dalam hatinya, "Wanita ini terlalu menyusahkan aku. Oleh sebab itu, biarlah aku menyelesaikan perkaranya. Biarlah aku membuat sidang untuk harta warisannya." Bage kira-kira. Jadi kai cerita penting, kai poin penting i bas cerita si sederhana enda, perpulungen si kelengi Tuhan? Hakim yang begitu jahat, yang lalim, yang tidak punya hati kemanusiaan, ketika janda itu datang dengan gigih, dia kabulkan permintaannya. Itu hakim yang jahat. Apalagi Bapa kita yang di surga yang begitu baik. Apa pun yang kamu minta dalam doa dan kepercayaan, kamu akan mendapatkannya. Jadi adi manusia biasa, si ukurna jahat bagi hakim enda pun, akan meloloskan permintaan seorang perempuan yang gigih, apalagi Tuhan kita yang di surga. Hubungen antara hakim enda ras diberu si enggo mbalu enda hanya sebatas hakim dan klien. Me hanya itu. Tapi hubungan kita dan Tuhan Dibata adalah Bapa dan Anak. Bapa akan selalu memberikan yang terbaik. Kai nina pemazmur, "Tidak mungkin jika seorang anak lapar, lantas bapaknya memberi batu. Pasti memberi roti." Ertina, perpulungen si kelengi Tuhan, pindolah kai si iinginkenndu arah pertoton alu meseksek. Meseksek enda bahasa Karo, adi bahasa Indonesia artinya dengan tidak jemu-jemu. La erlatih-latih, nggak capek-capek. Em ertina meseksek. I bas kegeluhen enda, tek aku kita kerina melala kal pemindonta man Dibata. Setiap hari mungkin kita berdoa. Dan setiap hari mungkin ada topik doa yang sama, ada topik doa yang berbeda. Contoh doa makan, pasu-pasu pangan ras inemen enda, Tuhan. Doa yang sama, rutin berturut-turut. Mada erpagi-pagi, bujur Tuhan, enggo kami erkesah, nggeluh denga kami. Doa mau bekerja, gelah nalih rejeki kami. Sebelum tidur, jaga kawali kami i bas perpedem kami. Itu doa yang secara rutin. Doa-doa yang spesial mungkin ketika sentabi kami anak-anakndu ingin erjabu, pasu-pasu Tuhan gelah dat jodoh ia, pasu-pasu Tuhan kentisik nari mbangun rumah ate kami. Itu doa-doa yang khusus biasanya. Tapi saya percaya dari sekian banyak daftar doa si enggo siendesken man Dibata, apakah semuanya Tuhan kabulkan? Apakah semuanya Tuhan berikan secara gamblang di hadapan kita? Tek aku lang. Melala denga pemindon-pemindonta, pertotonta yang belum dikabulkan Tuhan. Kenapa? Ya, jadi aku sanga menggumuli kata Dibata enda. Lit telu alasen si kudat. Engkai maka Dibata tidak mengabulkan doa kita? Si pertama, sudahkah kita benar-benar percaya ketika kita berdoa? Enggo ngetek kita, sanga kita ertoto e pasti ibereken Dibata? Enggo ngetek kita nandangi kai si totoken kita enda? Contohna, sentabi aku ngataken bagenda. Lit sekalak jelma, dia akan operasi. Dia berdoa sama Tuhan, "Sembuhkanlah Tuhan, sembuhkanlah Tuhan, sembuhkanlah Tuhan, sembuhkan." Erkiteken mbiar ia, mbiar ia operasi enda, "Sembuhkanlah Tuhan, sembuhkanlah Tuhan. Amin," nina. Selesai operasi, penyakit tidak sembuh, tapi keadaannya lebih baik. Dia menuntut Tuhan. Ningku me sembuhken Tuhan, engkai maka bage-bage nca berekenndu, setengah nari pinakit ndai bas, la banci sembuh total. Dia tidak percaya apa yang dia minta. Erkiteken kai? Sebenarnya kalau kita mau operasi, yang pertama kali kita minta apa? Berikan kekuatan dan keberanian kepadaku untuk menghadapi operasi. E lebe si pentingna. Uga kari hasilna e rehna arah Dibata nari. Yang penting kita sanggup menjalani sebuah operasi. Dengan keyakinan Yesus hadir i tengah-tengah operasi enda, pasti kari ibereken Dibata kemalemen. La gia 100%, yang pasti sembuh dari sebelumnya. Itu tentang kepercayaan. Mekatep kita ertoto, kita tidak percaya apa yang kita doakan. Si peduaken, engkai maka pertotonta la ijawab Dibata? Apakah kita masih punya dosa-dosa terselubung yang belum kita katakan kepada Tuhan? I bas Mazmur 66 ayat 18, i bas bahasa Indonesia, ogeken kami bagenda nina, "Seandainya ada niat jahat dalam hatiku, tentulah Tuhan tidak mau mendengarkan." Seandainya ada yang jahat dalam hatiku, apapun yang kuminta, Tuhan tidak akan mau mendengarkan. Adi lit denga dosa-dosa yang belum kita akukan di hadapan Tuhan, jangan harap doa kita akan didengar oleh Tuhan. Mengaku dosalah di hadapan Tuhan. E maka kari iberekenNa kai si ipindoken kita. Bagi Daud ndai, i bas 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Aku jujur ngataken man perpulungen si kelengi Tuhan, tokoh Daud dalam Alkitab ini adalah tokoh yang paling kusoroti, erkiteken kai? Dia raja yang paling dikasihi Tuhan, padahal dosanya yang paling keji adi menurutku ya. Erkiteken kai? Dia mengambil istri yang bukan miliknya dan membunuh suaminya. La kin kapndu luar biasa, dia bersembunyi di balik kinihaganna. Di balik itu, dia membunuh prajuritnya yang paling setia dan mengambil istrinya Betseba. Tapi engkai maka ia ikelengi Dibata? Erkiteken pertobatannya. Dia kembali kepada Tuhan. Ayat 17, ayat 16 sentabi kami, kai ndai nina, "O Tuhan, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku." Daud sadar akan dosa-dosanya. Perpulungen si kelengi Tuhan, Daud mengaku dosa. "La metunggung kami ndatken pasu-pasuNdu, Tuhan. Tapi engkai maka tetap ipasu-pasuNdu kami?" Kam, Tuhan, enggo itandaindu aku, tapi engkai maka tetap iberekenndu keturunan yang baik bagiku?" Bahkan kai nina Jesus, "Aku adalah keturunan Raja Daud." Daud begitu berdosa, tapi karena dia mengaku dosa di hadapan Tuhan, apa yang dia minta, Tuhan berikan. Bahkan lebih dari itu, Tuhan berikan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, adi lit denga dosa-dosa terselubung i bas kegeluhenta, akukan di hadapan Tuhan. Maka Tuhan akan mengabulkan permintaan kita. Si peteluken, engkai makana pertotonta lenga ijawab Dibata? Karena kita belum bertekun. Sudahkah kita bertekun di dalam doa? Doa itu tentang ketekunan. Adi sura-suranta, contohna Permata sajalah ningku, "Bereken jodoh man kami, Tuhan," ncih sekali ngenca kita ertoto, ndekah bereken Dibata. Mesekseklah pindo. Kita si e denga wisuda, lenga ndatken dahin, mesekseklah pindo. "Bereken kami dahin si terbaik, Tuhan. La gia galang dahin enda, si penting rehna arah Dibata nari." Doa tentang ketekunan. Karena i bas Ibrani 10 ayat 36 kai nina, "Sebab kamu memerlukan ketekunan supaya memperoleh apa yang dijanjikan Tuhan." Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, i bas pandemi corona enda, mesekseklah kita ertoto man Dibata, tiru apa yang dilakukan diberu si mbalu enda ndai. Dia tahu dia datang ke hakim yang jahat, tapi karena kegigihannya, hakim yang jahat mengabulkan permintaannya. Apalagi kita. Sieteh maka Dibata e dem alu keleng ate, rehlah ndahi Ia, pindolah man baNa. Adi kita meseksek, adi kita megenggeng, Tuhan mampu memberikan lebih dari apa yang kita minta. Karena Tuhan kita luar biasa. Kam kerina perpulungen kami, si enggo susah kal i bas ekonomi erkiteken dampak COVID-19 enda, gerejanta membuka diakonia yang luar biasa. Adi enggo susah kal akapndu, mari reh kam ku jenda, ialo-alo kami, sue ras jadwal si enggo imomoken i tengah-tengah momo gerejanta. Em tandana kita megenggeng. Yang besar akan merangkul yang kecil, yang kecil akan merangkul yang besar. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, tetaplah ertoto bagi diberu mbalu enda. Siapa yang beriman akan Tuhan berkati. Amin. Ras kita kerina ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur kataken kami, Tuhan, i bas kataNdu wari si sendah. Kami enggo erlajar kerna ertoto, Tuhan. AjariNdu kami, Bapa, segelahna kami banci ngusih perbahanen si mehuli si enggo ilakoken sekalak diberu si mbalu ndai, Tuhan. Ia tetap gigih, ia tetap megenggeng. Dia percaya suatu hari nanti hakim enda akan nampati ia. Bage pe, Tuhan, ajariNdu kami kerina, Bapa, segelah i bas pertoton kami, kami tetap meseksek, kami tetap megenggeng. Tek kami, kai pe si ipindoken kami, Tuhan akan memberikan yang terbaik. I bas masa-masa corona enda, Tuhan, pepaguhi kiniteken kami kerina, Bapa, gelah la itadingken kami Kam, tetap kami erpengarapen ku Kam, sebab tek kami, Tuhan la pernah nadingken anak-anakNa. Tuhan akan mencukupkan kerina keperlun anak-anakNa. Enda pertoton kami, Tuhan, ajari kami, segelah kataNdu enda ngasup ilakuken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, segelah kami setia i bas pertoton kami. I bas gelar Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, gundari mari dage ras-ras siakuken pengakun kinitekenta bagi kerina kalak Kristen i belang-belang doni, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari seh me paksana kita ersikap-sikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta, terbuat i bas Masmur 125 ayat 1 seh 2, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion, nteguh la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa gundari nari seh rasa lalap." Tupung siendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 354. Kam terberita, Kam ka si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, mari dage ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur kataken kami man baNdu Tuhan, erkiteken enggo ijaga kawaliNdu perdalanen ibadah kami i bas wari si sendah. KataNdu si enggo begiken kami Tuhan, pasu-pasuNdu kami, ajarindu kami Tuhan segelah ngasup ilakoken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas pertoton syafaat enda Tuhan Yesus, kami ertoto kerna pelayanan diakonia gereja kami, guna nampati perpulungen si berdampak COVID-19 enda. Tuhan Yesus, kami ertoto, segelah pelayanan enda banci erdalan alu mehuni guna kemulian gelarNdu saja. Itotoken kami kerina perpulungen kami si muat bagin mereken penampat i bas pelayanan diakonia enda. Pasu-pasuNdu kerina Tuhan perpulungen kami si muat bagin, segelah ia tetap megenggeng i bas kiniteken, janah tetap idatkenna rezeki si rehna arah Kam nari. Bage pe Tuhan, kami ertoto nandangi kerina perpulungen si dat penampat. Kam ka si masu-masu kerina perpulungen kami si dat penampat enda Tuhan, segelah ia pe tetap megenggeng i bas kiniteken, janah tek ia Dibata la pernah nadingken ia. Bage pe Tuhan igejapkenna gereja kami perduli bage pe erkeleng ate nandangi ia. Kami pe ertoto Tuhan Yesus nandangi kerina perpulungen GBKP Runggun Bandar Lampung, i ja pa pe ia ringan. Pasu-pasundu kerina kiniteken kami, Tuhan. Segelah i bas masa-masa pandemi korona enda, kami tetap megenggeng i bas kiniteken. Tek kami, Tuhan Yesus la nadingken kami. Ajari kami, Tuhan, gelahna kami tetap ertoto alu meseksek ku Kam. Kai pe perbeben i tengah-tengah keluarga kami, entah itu masalah anak-anak, masalah ekonomi ras si debanna, ajari kami, Tuhan, segelah kerina perbeben banci ialaken kami erkiteken kiniteken kami ku Kam. Ula tadingkenNdu keluarga kami, Tuhan. Jaga kawali kerina keluarga kami, Tuhan, si tading ras kami i Bandar Lampung enda, ntah pe i darat Bandar Lampung enda. Pasu-pasuNdu kerina kesehaten kami, Tuhan. Ula pediatNdu pinakit korona enda reh nderpa keluarga kami. Kelini kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia, gelah kami kerina tetap sehat mejuah-juah. I bas pendahin kami kerinana pe, Tuhan. Pasu-pasu, Bapa, man kerina perpulungen kami si enggo kehilangan pendahinna, Tuhan. Cidahken dage keleng ateNdu man bana, Tuhan. Tek kami, Bapa, enggo kenca kari dung masa-masa korona enda, kerina perpulungen kami si enggo kehilangan dahin pasti mendapatkan pekerjaan yang lebih baik. Bage pe, Tuhan, pasu-pasuNdu jabuna, Bapa, cukupken kerina keperlunna, Tuhan. Man kami kerina si erdahin denga paksa genduari enda, Tuhan. Mungkin si erbinaga ntah pe si berusaha. Mekatep, Bapa, kalak si nukur pe igejapken kami enggo bagi si kurang, Tuhan. Tapi labo enda si erbanca monce-once, labo enda si erbanca kote kiniteken kami. Kami tetap mpermuliaken Dibata, Tuhan. Pasu-pasuNdu usaha kami, Bapa, gelah tetap erdalan alu mehuli, tetap idatken kami untung, tercukupi kami denga kerina kebutuhen keluarga. Bage pe, Tuhan, man kerina perpulungen kami si erdahin, mungkin ku kantor, mungkin dinas i bas masa-masa korona enda pe, jaga kawaliNdu ia, Tuhan, gelah ia tetap semangat i bas pendahinna, janah ula pediatNdu pinakit enda ndeher ku ia. Bage pe, Bapa, kami ertoto man kerina tim medis kami si lit i belang-belang doni enda. Pasu-pasuNdu kerina tim medis kami, Tuhan, segelah ia pe tetap megenggeng i bas kiniteken, semangat guna ndahiken pelayanenna. Tek kami keluarga enda, Tuhan, monce-once kinitekenna, enda pe Kam si masu-masu, segelah kerina keluarga tim medis kami pe tetap mendukung, tetap mendorong kerina pelayanan tim medis kami, janah ia pe tetap megenggeng i bas kiniteken. Kami pe notoken kerina pasien si enggo positif virus corona. Tuhan, bereken semangat hidup man bana kerina, segelah alu semangat hidup enda banci jadi tambar guna pepalem ia i bas pinakit corona. Bage pe Tuhan, adi enggo kari ia malem, bereken kegeluhen si mbaru, segelah i bas kegeluhen si mbaru enda ipermuliakenna Kam, janah ipakena kerina kegeluhenna jadi pasu-pasu nandangi jelma si deban. Kami pe ertoto nandangi kami kerina si sehat denga paksa genduari enda. Enda pe Tuhan, Kam si njaga kawali kami, bage pe Bapa, bereken ketaaten man kami, gelah kami taat peraturan ras megenggeng i bas kiniteken. Kami pe ertoto Tuhan, nandangi pendeta kami, Pendeta Pinem, pertua, diaken, emeritus, ras detaser kekelengen kami. Pasu-pasuNdu kerina serayan kami enda, Tuhan, gelah ia pe tetap megenggeng i bas kiniteken, janah tetap semangat guna ngelai kami kerinana. Kesehatenna i bas pelayanen pe, Tuhan, Kam si masu-masu. Man Nora, Naras, anak-anak ras kempu-kempuna kerina pe, Tuhan, Kam tetap si mereken pasu-pasu si terbaik. Kami pe ertoto, Tuhan, kerna persembahen si enggo pepulung kami i bas wari enda. Pasu-pasuNdu kerina persembahen enda, segelahna banci ipakeken guna rumah pertotonNdu, gelah erbelangna beritaNdu si meriah imbarken i tengah-tengah doni enda. Man kerina keluarga si muat bagin i bas kebaktin Minggu i rumah masing-masing, pasu-pasuNdu ia kerina, Tuhan. Man keluarga-keluarga si langa beribadah, ngerana dage Kam ku bas pusuh peratenna, Tuhan, gelah isempatkenna kentisik saja waktu i bas wari enda guna muji gelar Tuhan, ertoto ku Tuhan, bage pe megiken Kata Dibata. Damai sejahtera si rehna arah Jesus Kristus engkelini kerina pusuh peraten kami. I bas gelar Yesus ertoto kami ras tetap ngataken bujur. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, gundari seh me kita i bas perpadanen man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku. Kam me inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata, itegu Dibata kap pusuhna i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan. Tuhan kap penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto, ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, gelah ngasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kita ertoto man Dibata, sebab sialoken kap kai si ipindo kita man baNa arah pertotonta. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 279 bagin si pertama. Perpulungen Tuhan, seh me kita mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Geluhkenlah geluhta i bas pertoton. Dibata ndekehken pertotonta, jenari alokenlah pasu-pasu Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Guna nutup kebaktinta enda, mari sekali nari kita masuk ku saat teduh, saat teduh si benaken. Saat teduh enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu.